Cinthong mojadar dorsing hanse arit tiwa umbormona sar maratum rit kinonga sai kedeng. Three-star sikari ingtia rong araratum towar nang patang piserak non pu MLA dorsing rong haphan kachuningri. PM Modi kachari ningkan sirkep kipling kapache thangje phan BJY Mahamaya Mondolatum by kapache jenga sai kedeng. Kardom Karbing Live Prime Time Bertalong Ben Angton Berta RG tha. Inglong khai mate tribal patum anke inglong aret katiki asai ke klempen loksi phusar phisara kaya hotpenta wangbom dambom lo. Bangsong thega bangke non ansatame ilitum chathek ponlong athe inglong arit katiki along sok pendang lo nempo bonghom hanserong hipi thoithe pendang lo lailong vet katiki along bensi inglong asotum ke choja sondo an longpon. Lasonsi West Karbi Anglong District Lakha ke thom Cinthong MEC constituency ka parlo Patimuka wan arong along Tiwa Umbormon mate Amria Habarpen Darsing hase Cinthong mojadar ari jengan Tiwa khei poromputhi arona tang penchenglo Arnam kipu mate wo ejon pen vurkamat hapensi ritnonga sai dengponlo Labangso rit kenong ajeng laki Tiwa Umbormon arong ami karatum ningkan isipen rongker rong hop aparman pura mi pho an panongsi rongker karkle phan ajeng damlo lasinon labangso rit kenong along Tiwa Umbormon arong asar chondro malang lapen SGB olong malang atum japonsi don troxi kebra hini mate edon pen inut asar mar ajeng rit nong damlo lake Tiwa puatum haporom puruk mana ha purbo puruk ha kuku pen ka arondo penili hemke pinian ke yeng tilo nangarap Olong malang pen kapachinia tengke aning kanwang setame non lapuson rong arlo setame sarmar ajeng padupon bom nasi pening le thota nili tumki ongdung arar tum pen ching rumsi bangso asai bang dengpon thulo pusi thanpon dak Cinthong amojadar hem rit kinong sarmar pi ajeng kerap ason lo tebok tere mane te ni tungga Tiwa Umbormon dak tebok kan lo amri stame netum mojadar lo hanse hamarit ini sarmar pi ajeng idun ha parampara pen tumla so kene rit kinong mate saitiki hidigi chanda dulason mane rit kinong gadu an sokro dakutta netum ajir damdam Ulukunchi pen hemari rong phar Karbi Anglong Live Phuloni constituency angkang nonamat Karbi Anglong Autonomous Council along EM do lapen MLA setami ingtang kring do bonta bang hini jakong kithiatum ingtang kring afis tami raratum towar kawya bangke ningri nang bomlang pulote EM kawya constituency along ki duara ratum ko an aning kithedoji Karbi Anglong arloke ongdung arong along mesen atowar sorkar pen piponsi rar phan aning parong lo lason thot si ke ongdung arong along abangke towar pipon setame ke patang pi pedera jok rar phan kapa chelengja phan anta akhisung dokok lo lapen ke ongdung arar tuma phan abangke towar ki pipe jok gari hom ka cheleng wongja towar anta kavia tumta dulang Nason thotsi Phuloni constituency ke parlo 3-star sikari intiaro arara tuma phana bangke sorkara hinpen towar pipon lo bonta towar bang non puanta kipatang pipon perega jo non barla pora hut ana bangke inhan per boga towar si chemande MLA dorsing rong hanga hinpen towar nang ban pido mesen lo setami nona pora hut sinang ke ban pirong jo bechenga pora hut bangke inhan kang hera towar si nang mande do si rapen ning jepon bangke barla porsi alang kam nang pangching rong ajo ni si nili tumbang rada tumbang ke siksak dokok lo to war ke wan lo mesen lo la bangke churo lo MLA sarmanta in pen la so to war sen driver bang ke thok ke paprap jinji phansi nili tum la 3-star line lo bala sekari ti rong lo gute la so alena bangke ke thok paprap jinji phansi nili tum hin pen chuning rilo Kedamtang ningkan ko an peloni 3-star arong abangke
towar ki ik si pwa bangke cheling dunlong lit pinna non nang lelo setami apor pe penang kele ronga jo school lo kachali o somaratum ke dam ke bang pinang ana ka siksak dolo la se prabjin pen sangti ki thok ponje phansi MLA dor sing rong hanga phan raten kachuning ri padopon driver bang ke thok ke paprap jinji phansi nilitum la 3 star line lo bala sekari ti rong lo gutela so alena bang ke thok paprap jinji phansi nilitum ahin pen chuning ri lo phuloni pen dirchona rongpi karbieng long live India arlo Prime Minister Narendra Modi ke charipon BJP sarkar pennengan ke ningkan serkep nangki choglo bangso puthak mahamaya constituency long ke dwarat analong kapachet hang ponja phanpura BJP mahamaya mandolatum bai kapachet jenga sai ke dengpon kedamtang bosik ni phai kebarni BJP mahamaya mandolatum patir biponsi bike rally padupon bike rally ke padulake India Prime Minister Narendra Modi ke japona sarkar ningkan serkep ke chogaputhak mahamaya constituency ke parlo atok anu arong alom anta bike pachejeng ponsi rong arar tuma phan kapachini damasai dengponlo Bangso rally along Karbianglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron VDC Chairman Rajesh Teron atum anparta BJP Mahamaya Mandal Committee atumai hinpen thedong kachera pidunsi mesen pen bike rally pachun ponlo Bangso bike ke pacha jenga sai ke denga bangke Ladakh Mahamaya constituency long chot lapukali Asam angkang pielong setami bangso sai bangke klempon mi pusi pherangkia thengno long ningjepon Pre homosti da bang klem mi lage okol Mahamaya tunda balilo lage entire mane Karbianglong ba all Assam bangni so abangke 9-year completion so TPN penke lage homosti ta klem mi lo Opening and kana bangke opening kana Bangso bike ke pacha jenga sai ke denga bangke BJP sarkar kachari ningkan serkep ke chokpu ning kache parong pensi constituency angkang atok anu ke pacha thangje phansi klempon luputa ningje ponthu Consider low ini tung so badali ke bike ni tung peneng kan ange government ni tung ki ha hon peneng ange 9 years complete lo nasi ini bang ni tung ningarong aje pe ni tung ini BJP sarkar 9 years ke chok nasi tung ini bang ke Mahamaya BJYM pe ni tung ini bang ke badali pa dolo so badali along ke ni tung dak sergeant PS pen cheng lock border PS pen nang cheng lock telok pu la pen jung thum wir war pini tumla Mahamaya adu ani tung pini badali pa dolap lo Dokmoka pen Samsung Ingti Karbianglong live Chokiola Pia Sangkang Chokiola Habar Dholajan LP School Hemalong Kedamtang Aru Niphaingkora Troxierni Class Kedobo Mahut Men Tomon Charting Kejabahut School Hemasarnu Thengpi Kekrabdun Raya Jo Bangethom Loka Charlie Dunbo Mauso Maratuma Phan Kirupona Jo Arengahu Sodonang Koglo Bonta bangso hut areng ke sodona claim somara tuma phan ma dua bangphu lapen district disaster management asai ka matum setame thangmat ke langdun ka vedera jo areng ke sodon bang ke thom o somara tuma phana bangke non puta selang ponlong le derlo bangso tomon charting ke banga hu choki hola habar dong langso sarmen rong phar arong amreng terang arong lapen langmang terang arong ke parlo don in ko sosia tuma phan disaster management silonijan circle tuma hinpen ke rapali pupusi birta pali damlo bonta non pu anta thangnat akirap ta pali dam delang pusi rara tumpen thanpon lason tak thakse dholajan LP school a hemsatami thengpi thepo kebab dam raya jok bangke thong lo ka chale amumara tuma bangke arenga hu sorum daglo arenge so bangke thom amumara tum lake LKG ka chale bom injir teronpi ramson romphar lapen chingtho romphar tum henlo areng ke sodona klim somara tuma phan non puanta se kache langje aphan ke helowing lamlo bonta dowa I mo pharman anta kerabdam abang avi pusi areng ke so ahem tuna tumpen thanpon nasi KAC mate local MEC hinpen RDP ponra areng ke so amumara tuma phan se ke pache langje bidi mate akera pale damasonte ahema soratum ani kangsam doji Choki hola pen Sonjit Crow la pen Koila Mati pen Samson Inti Karbianglong live. Pini prime time abirta ke policy kang toning lo.